Rami bana, ya, ya. Kalau ndak bini urang kalah. So, kalau tanyo kambek tu, mau anak ya. Kok bakecek juo kambek, beko den lai maambuak sajo ka bawah. Di ma amak jo kakak kambek, caliak apak jo kanan gagah. Anu kambek, itu sini di dalam. Anu kambek, itu sini di dalam. Aduh, aduh, kasihan anu kambek, itu sini di dalam. Masa bodoh abang tahu, anu kambek, itu sini di dalam. Aduh, aduh, kasihan anu. Apa sih? Hei! Aku dukun baranak, aku bukan dukun cinta. Jangan kau tanya-tanya apa-apa ja. Diputusin pacarmu, dicaraikan lakimu, jangan ngadu jo aku, cari ganti. Eh, ketua. Ulang baliak dah dari ketua. Lain lo bunyi di Rosario tadi, dah ulang, Mak. Ulang baliak dah dari ketua. Aku dukun baranak, aku bukan dukun cinta. Jangan kau tanya-tanya apa-apa ja. Diputusin pacarmu, dicaraian lakimu. Jangan ngadu jo aku, cari gantinyo. Ando komen, itu si cerita lo. Anak tak mau tahu, no komen, itu si cerita lo. Aduh, aduh, kasihan lo. Ai, sambanyo mato sapek, abana-abana balako, caliak adang mangulek kami barakuaknyo. Ketua bari datang, lah makannyo balako. Ketua lah makan kanyang, lah ka kami tak babaso. Anu komen, itu si cerita lo. Tahu komen, itu si cerita lo. Aduh, aduh, kasihan lu. Ah, ini. Ah, pesan dari ketua. Ketua. Kecek ketua. No comment. No comment. No comment. Ketua lai tibo jo daging sayangnyo. Jo yuke awak nan tibo, urang makan awak mangango. Ah, pasan ke? Sadang bapasan baru ketek kadai. Lai ka makan lo ikenyo. Lanjut, nak komen. Yuki lah sadang ati, onde samalam nako, iboi kami tak balaki, dosia duduak baduo. No comment. Lanjut. Rancak pireknyo maco sapek, no comment sajo ka muko. Ibo kami agak saketek, lapianan rumah jadi juo. Ambo dukun baranak, ku bukan dukun cinta. Jangan kau tanya-tanya tentang bapak paja. No comment. Apo beko, Kak, ya? Apo beko, Kak? Jan sampai di siko lo baranak, Kak. Eh, jan sampai di siko lo baranak, lai, Kak. Beko payah lo kami ni makan. Lanjut, Kak. Kok di siko akak baranak, lai ado ketua. Jadi, ado apak anak, adek paja nak lah kalua. Nan laku iko bakandakan, badendang kami basamo, bia kami ndak sato makan, kami ko nan mangkayo. Diputusin pacarmu, ditinggalin pacarmu, jangan curhat dengan aku, no comment aku. Asik, no comment, itu si cerita. Masa bodoh ndak mau tahu, no comment, itu si cerita. Aduh, aduh, kasihan adekmu, no comment, itu si cerita. Masa bodoh ndak mau tahu, no comment, itu si cerita. Aduh, aduh, kasihan adekmu. Iyo, kalau panjang longkah lagi. Sudah, iyo, Kak, no comment. Inyo itu suka lo lengkap baliang-baliang. Kata dalam jodoh-jodoh, ah, bui jadi perdani. Permadani. Permadani. Bui jadi permadani. Kalau dia kau lah, lo judulnya Bui jadi permadani. Iya. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih? Kah diri ini. Selamat malam, bintang malam dari ketua. Pesan dari ketua dari bintang malam, selamat malam, bintang malam. Ada tangan dia, ada tangan. Iya, ada tangan, ada tangan. Ada apa, lo? Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih menjadi permadani seperti bintang? Ya, jadi. Bintang malam dari ketua, lai tahu jalan pulang yo. Sabuah ati ko ndak ka tahu jalan pulang lai tu. Juga mustahil bagiku dapat merubah buih yang memutih. Dari beda dari. Itu tak tahu ya. Anak dendang manis-manis bana. Iyo, anak dendang manis-manis. Bintang di langik dibueknyo. Deh, manis-manis bana. Bantuak bintang di langik dibueknyo. Dari sudah, Bapak. Lanjut. Salah aku juga karena jatuh cinta. Insan sepertimu seanggun bidadari. Sia pulo nan Lia cintai, Lia? Dari kecek. Jikok itu dah codoi tanyo, bakandaklah dibari, batanang mananyo, sia nan Lia cintai, oi tantu urang, oi nan manyayangi onde diri ambo. Eh, bapasan, Cek. Ka Bintang Malam. Kalau lacok ka Batuang ko, abuak lah merah Bintang Malam. Bintang Malam jawab. Eh, dari Bintang Malam. Bapasan kito tu, Cek. Lah kurang ingah kini urang mah. Dek. Dek makan di kadai kini. Dari Bintang Malam. Sakali-sakali makan di kadai kan ndak baa, Bintang Malam kan. Sajak lacok ka Batuang lah merah rambuik kini Bintang Malam dari ketua. Ndak jadi rayo deh. Ah, ndak apa-apa. Batanyo ka Lia, Cek. Sia bana Lia sayang, Lia? Ka sia bana? Ka Da Bambang, ka Da Codoi? Codoi. Eloklah kato samo bako, Lia. Kok Mak Bambang ka disayangi, Mak Bambang ko mamak ambo, baa ka manyayangi inyo. Hanyo ka Da Codoi sajo, iyo sayang ambo, Da Codoi tasabuik namo. Bia barabuik jo urang piladang Bang Codoi, denai namuah sajo, oi sipak salamaik tibo. Apakah karena aku Bang Raples insan kekurangan, mudahnya tamainkan. Salamaik datang baliak, Rosipa. Bintang Malam tu lah. Awak saperjuangan. Pi parangai Bintang Malam banyak bana. Ketua. Ah, ada apa? Ya. Ya. Iko dari Mamak. Eh, jan bapacu-pacu, yo, urang peladang, eh. Oh, nak codoi ka tubuah. Oi, dek Da Codoi, ai cubolah dah. Eh, kiri. Pasan ketua ka Bintang Malam. Awak batigo. Awak batigo. Kalau ketua nak makan batambuah lah, ya. Kalau ketua nak makan batambuah doh. Ajinal. Ajinal. Bintang Malam iyo. Bintang Malam iyo. Ha. Ketua ni nak makan batambuah doh. Ajinal ketua iyo, jo Bintang Malam iyo makan batambuah. Lain. Hah? Manangih tu kadai. Apa ngana? Aje. Jadi mau buat ketua, ado Bintang Malam dah mungkin. Manangih. Tabuka coki. Lanjut. Dek ketua samalam tu. Lanjut ya. Oh, mungkinkah diri ini dapat berbaui yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji.